Tiendi yambe chonchi wonani kai video iyi ya dai na gomita mbali awenga books malenga mwina mwake kamphepo kakutani kakungowaza ina yake adawa mwina mukuwaziwaso ndikufunsani funso mukamaliza kuonera ndeba liso video ya ndani ya masteni awawo akufuna zimanga back keke lawo magayi azungu apanga mulungu ma video maonerawo CNN ayi ma video maonerawo yapanga ndi computer yapanga ndi AI azungu amene anapanga chani software ya ChatGPT abweraso ndi china pano chopanga ma video paja anapanga chopanga ma essay anabwera ndi chopanga ma picture ndi pano abwera ndi cha ma video ndi amene ziko ili lisintha pano pamwene tafika kale mu 2050 anzathu akukhala muchani mutsogolo panopa inuyo muzipita pa computer kulowesa mawu pa computer paja ndikufuna video ya ndege ikuuluka mmalengalenga pansipa pali kachani pali ka resort kenaka ikukongola AI ikupasani video ngati iyi bobo mufusa chilichonse chimene mukufusa panopa kupita pa internet ipo ndikumanena kuti ineyo ndikufuna chani ndifuna anthu awiri ali ku nyanja koma nyanja muli chishark pompo amwene software ikupasani video ngati iyi kungoyifusa kuti ndikufuna video ya 2 minutes agalu ena aka kuyankhula mu microphone ikupasani video ngati iyi chilichonse chimene munganene ikupasani. Alright, ndeba liso ka video kena kake akaka ndeba liso video iyi wina kanangolowesa kunena kuti ndikufuna kanzimayi kenaka kokongola kakuyenda mu street ya mu Japan usiku nde video yo ndikukhala iyi amene chilichonse mmalo mwake kuona lighting ya ku Japan, streets ma reflection boboti magesi kala chilichonse mmalo mwake koma video isana jambule ndi munthu ayi wapanga ndi AI yapanga ndi computer kale anthu amaona ngati kuti computer iyi singazafike pamene papa koma mwene tafikano software iyi akuyitchula zina lake kuti chani Sora. Okay, ndi chimene chichikutanthauza chani kwa ife monga Malawi kwa inuyo monga munthu wamba amwene kukubwera zinthu zisintha ukapita ku khoti kuja umboni akamati umboni wake kuli video akamati umboni wake ndi video tikuyena kufusa kai kuti video ndi yeni kapena ayi so far OpenAI awawe video yoyo akapanga kumaika kena kake pansipo kuonesa kuti ndi video yochokera ku OpenAI koma mwene kuli madolo oti atakungofufutapo kanthuko ndikuyipanga crop ndikuyitumiza ngati umboni ndikuvuta mwene anthu azipita pa internet mwina kungolemba chani Bright Muhango akunyenga basi kupezeka kuti video ya munthu ngati ineyo ndikunyenga chichiki china ake ndeti kubwera ma video mwina nthawi ya campaigns achakwera kuthira phuzo kubwera ma video kusogolo kuno mwina achina winiko achakutani akuonesa mifuti ndikukawombera bwana chakwera ndine bone kalindo anthu kusokonekera nde chimene chidachitika kusogolo siti kuchidziwa ndi AI imene yabwerera ma implications ndambiri komanso ma implications ndokuti anyamata HD anyamata ama drone yawo anyamata amene amapanga chani ma video ma stock videos achoti panopa kuti upange video uyena kupita pa internet mumaona Standard Bank acha kamapeza zithuze kumapita pa internet kukalipira chithuzi chija ina anajambula kale a starter show kuchajane ma stock images ndi ma stock videos panopa zimenezo zatha ungopeza ka $20 kumalipira chani software imene iyi monthly subscription kuvaya pa internet kulowesa ineyo ndikufuna ndipange chani advert mu advert mukhale nyamata ovala suit ya green wakuda akuyenda akuyankhula pa phone amwene video ya TNM pamenepo yatheka kungowonjezerapo chani mawu ndikuti Airtel nawo saimva
tikufuna ifeyo kupita pa computer paja tikufuna video ya mu street building ili yonse ndi ya red muli anthu mene mwakusangala onse akuyankhula pa phone yo ikhale ndi logo ya Airtel done. Ndikuti panopo ama drone ya HD kukajambula ma B-roll even na film kuli ka video kana akakuonesa kuti California ya kale bobo kuonesa kuti African jungle bobo pano ndi mukamajambula video ije kungoyika mujani B-roll imene yoyo basi kuonjeza muka action kana kuti mwapanga pa stage muli ndema implications zakubera usogolo ndi AI ndambiri kuda Malawi za AI izi tinazo patipo kodi ya Malawi za AI izi tikuzitenga bwanji ndikuziwa zote anthu ambiri panopa muli kuchali chichani mukupemphera kuti dziko lichani koma anzathu amene akuvaya nazo patali panopa essay computer ikulembera speech computer ikulembera pano ma picture computer ikupangira panali ma picture ya Taylor Swift pakatipo kuona picture ije Taylor Swift ndende akupanga za chisembwere Taylor Swift atavula malaya chilichonse mmalo mwake kuona kuti iyi ndi original picture. Amalawi kodi tinazo panipo malamulo aku Malawi kodi za AI akutipo bwanji anthu aiti aku Malawi kodi za AI mukuti nazo bwanji anzathu panopa pamene ali sogolo akupanga zinthu zoti zipindulira ndiyoti panopa pamene Microsoft anapanga OpenAI bankroll ya Microsoft kale paja Apple amene amapanga ma iPhone chinali chikampani mpande ma $1 trillion koma Microsoft kungopanga bankroll OpenAI atangobwera ndi chani ChatGPT DALL-E panopa Microsoft ndi company number 1 pa dziko pano Apple pass chikutanthauza kuti amene atakhale mfumu msogolo ndi munthu amene akuziwa kupanga chani izi za AI komanso tisaiwale kuti ma implications ndi ambiri panopa ine ndikapita pa ChatGPT pacho kunena kuti ndikufuna summary ya Animal Farm chapter 5 iko pass anthu amene wakutenga zinthu zimene analemba anthu ena ndikuzipanga ndikumapangira ndalama iko panopa you pay ChatGPT sukulipira anthu amene analemba ma books kuli ma implications ambiri so komanso ifeyo Malawi ifacho kuti ma AI models amapangira trend pa internet okay amapanga trend pa internet ngati chilankhulo chathu sichili pa internet ma AI awo sachiziwa panopa kuti mpite pa ChatGPT pachoti yankhula chichewa zero ifacho kuti pa internet palibe chichewa tiyeni ifeyo Malawi tiyambe kaya ndi chitumbuka kaya ndi chichewa kaya ndi chisena kuyika zinthu pa internet as much as we can alphabet ma stories nkhani chani kunena kuti language yathu nayo izikhala digital musogolo mutizati akutisala after all amanena kale kuti chani AI anthu akuda simakonda chifukwa chake simple anthu amene amayika zinthu pa internet kwambiri ndi azungu anthu amene amapanga code ma software kwambiri ndi azungu ngati ifeyo siti kujoina nawo basi tizingokhalira kupemphera Amalawi anzatha kuyang'ana zinthu zamsogolo ife tikuyang'ana mwamba basi chilichonse chichokere kumwamba anzathu zawo mavuto athu ndi angati ma video kudula ma picture kudula okay tiye ndipange computer iphunzire kuti pangira zinthu zeze ifeyo basi ndizimene ninaona ka video kena kunena kuti dziko lonse panopa kuyang'ana ku Africa ola Microsoft Samsung achane Tesla kopanda Africa zero amabwera ku Congo kuzatenga lithium chani ifeyo tikuyang'ana kumwamba aliyenza kuyang'ana ku Africa kuti tipite ku Africa tikatenge chani ma resources ife tikuyang'ana kumwamba kupemphera amene tikuchitisa manyazi nditi kunena kuti anthu amene muli kwa IT anthu amene muli ku ma planning commission nthawi yakwana panopa kuti mutani muyambe ku join a revolution ya AI tisasalire AI panopa anthu kupita akuyika ma satellite malele kupanga chani internet azizatidulisa so panopa kusogolo kwetu tizikhala akapolo anthu awawa chifukwa choti akuthamanga kwambiri tiyambe let's join the AI revolution kuyamba kwake ndi kusiya zinthu za uchitsiru ngati izi zomaona ngati kuti basi achikonderana kubwezerana ndi asing'anga kuti inuyo basi mulemera chifukwa choti mwapereka ndalama kwa mbuzi ina yake yakumulanja tiyeni tiyambe kujoina
anzatu mu 2024. This is the age of science and technology. Ma video amene mukuwaonawo ndechani ndi proof. Ndine Bright Mhango kuchokera kunoku California. Peace.